Thulani imithwalo nize Kanani, ngoba kaloku izwe lonakele, ukufa kufikile. Ingathi ithi iBhayibhile izwe lamasi nobusa, izwe lenyama fundi. Qha inkathazo zintakumba nendlanga nokutya kwamasende abe bomvu. Ndikuxelele ndale kunzima kulaa nto yakho. Hayi andinawulunga mna. Sendirayithi apha embabaleni. Yho, ndiyeva loo nto. Eyi, ihagu ayodi ka-11 mfundi. Inzima into yehlathi ntanga. Njani ubuya utya kwamasende ebomvu. Mfondini noba ingathini ihlobo etyeba ngalo ungangakunyamezela utyabuka, ungangakunyamezela uhamba amadolo. Kodwa ke ngoku aniye uvula indlebe. Le nto ikuzingela, ukuzingela ngokuhamba uzichwechwela inyamakazi. Ngexesha lonyaka elimiselweyo yokuzingela kuvumelekile, awudingi ipemiti. Uzawubeva ke becikoza besithi walk and stalk. Nto nayo ke ngoku xa ndibuza uba mna kwezaa lali zethu uzawuzingela njani ngo-walk and stalk iinyamakazi zingaphumi, imake. Ukuzingela ngeendlela ezingavumelekanga ngokomthetho, izibane ebusuku, ukuzingela ngezinja okanye ukuncediswa zizinja. Ngokomthetho kwelaa sebe lakwa-environment, oku kuzingela ngezinja, phofu noba usebenzisa eziphi izinja, kutshiwo phaa kucaciswa, kodwa noba uneyiphi inja, noba inja umkhondo, noba inja ubaleka, noba inja etheni, uba usebenzisa inja eza kuncedisa uzingela, akukho semthethweni. Kodwa ke ngoku thina sizingela njani ke ngoku xa ezi zinto zonke zingekho semthethweni nje basilayisha izinja ngoku? Le nto inje uchaza uba mna ndizawuzingela oku noku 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 ngalo nyaka, usukela kulo nyaka uyotsho kulo wa, ndiqikelele into yobana ngaba ndizabe ndifumene iingulube ezinga. Nasi isizathu sam sokufuna ubulala iingulube, nasi isizathu sam sokufuna ubulala udyakalashe. Wandule ke ngoku ufumane ipemithi etshoyo xa beyivuma bona, uze nobungqina obaneleyo uba wena uthathe ezi zinto wabanika nento yobana ngaba nawe wena mntu yinto ebangela uba ucinga uba wena ufanelekile uba uyifumane le permit, uzicaciseke. Bavane zideliwe ingubo mani kwangena ezityasini. Lithe liphume elo langa sabe sesime phezu kwemimango. Kodwa imiyalelo ikhona apha, kuthiwa kodola uguduka, akho mntu uzawuthi uphose inyamazi kuba kutheni-theni. Madala ukuya kulaa ndawo ndifuna izinja ziziyele kule ndawo bezithathe kuyo kule gemphele yakho. Umntu umzona ngosithi ujeta akathethi, ubona ikaka efresh kulaa ndawo akuyo. Ke yile ndawo ke ndithi ndibala izinja ziziyele kulaa ndawo. Ezi hagu ziyamosha egameni elipheleleyo. Ziyamosha ke babe kuthiwa Isaqhubeka. Ibisaqhubeka ngokupheleleyo. But ke ngoku ziyaya zifida phaa. Zifida phaa. Yabona ke into enakwenzeka ke ngoku, kungabikho mntu uzawukhala isikophu sakho kuba sithe apha khange Le nto ingene. bendisithi into andinambona scope. Ah, ndifuna into zapenalty apha. Hayi, khange ingene esikopini, secaleni. Ha-a madoda. Uyabona ke ukuthi xa kuhlatyelwa idumo ube nethemba, kwenyuka into apha emqolo bafuna inyamakazi iyadela izongena ebantwini. Mna ndithanda into ongasekhaya qha, noba kuthiwa ndibethiwe kodwa ndibethwe ndilwile. Andikhombi idolo uguduka, kodwa iintonga zona ziza kwephuka mani kuyolandwa ezinye. Kodwa ke into zokuqala kuqala xa kuzingelwe ngulube, kwiinje ezithile kufuneka zibe sentanjeni, kukho iinje ezithile ezithenjiweyo. Njengoba sinenjenye ezihambelayo nje, sithembele entweni enye, sifuna inyaniso, inyeke inje zasinika inyaniso. Inja ke inika inyaniso ngamava ayo. Ithemba lelo bezi ngulube zizawubonakala bezinqumla indlela. Last time besila apha kuweli. Amanqina elapha. Akuwela kule area. Siyayisebenzisa kunangona kwakungakutshanga ndisakukhala nje kodwa le ndawo leziwela kuyo. Ufelt fresh futhi naye kwaye umkhangele. Ewe nawe nakele itsibindi special. Nani madam? Litsiba. Ibingangenanga yaphuma mose. Madoda ndini mani yakho. Tsibile so. Nazikhangele. Wena mangazophuma apha xa enyanisile, kaloku singabantu siyabona no. Asizomjongisela. Ah, kodwa mntakwethu. Eh? UBig Shot onempumlo zale kanje, uSpelito onempumlo zale nothi wena. Kaloku asizobheka ngapha Kaloku singabantu. xa bihle inyuka ubusuku bonke, yaphinda yaza. Hayi! Isa! Isa! Usivele ndifuna azophuma amadasa akhe sizifake zithi ezinye. Khaya ngendlela yokuqabela apha sawuhlala ndawona. Ah, muthi kaloku uthathwa laa ndlela. Hayi asinazilonja kwezi. Hayi siyazilinda zibheke phambili kakhulu. Siyongena kulaa ndlu. Mhlawumbi angashekela nje umntu apha for umama. Ngeke nomthi, ngeke nomthi napha endleleni. Akazokhala lo, ngeke umthi umjongise ngapha. Yamthi yak. Hak. Uzawuhamba. Azilinde ke ziye phambili. Amzo. Soze akhale tu kulaa nto kapha endleleni. Ujeta athi cwaka. Yahamba futhi. Yahamba. Lo mkhondo noba uyolula ngoba ubusitya ngoku. Ndeni, hey man, kungathethwa ngayo yonke imizingelo kodwa makelikhale mani ibhaku njengosipeliti hayi. Naso chokude. Chokujikeleni na. Usiphethe avala. Avala. Ke ngoku andifuni. Ufuna ukumla kwenini? Zinja ziyathetha. Uziva bhuti. Akahle ngemoto. Nimamele, nihlale nimamele, mabahambe kuba sisaphinde nje. Nihlale nimamele, ziyathetha kodwa ziyitsibile le ndlela. Siwabonile awelayo apha endleleni. Okay. Asifanelanga zidle nje unless basiphinde sihlale le ndlela ihlaha or uvele lezantsana kakhulu. Sithe sawuvelela ezantsana sehlukana apha entlanjeni sawufika emanzini. Mna ndime phezu komkhondo ndifuna beze kum okanye baye kuye. Ndiyabeva, banoza kum, banoza kuwe, akunani. Sakho lapho kunza ndimkhwaze ngondilapha. Ubani madala? Bless, ubless. UBless ufuneka kakhulu uba uzawufika avule umlomo yena phezu kwalo mkhondo ngoba le yakho kuyacaca uba nantsi apha le ndawo ikhweza kuyo. Njanje ihlabe nangala ngasemva. Izawuphinda ibuye la ke asekukho ngene nje ezininzi ifuna ukolula nguya. Kanti ngoku isahamba Isadwarunga. ngokuthetha indawo. Izawuma kodwa leyo. Mayime mayidele. Mayidele. Ingathi izolanda ezaziyo ngengozi. Iyadwarula ke. Khululani izinja sandisa. Mfondini ithuthi yakho mani ngehlobo esiqonda uba ithini le ngulube ibale kangaka. Hayi sicela uba makufakwe izinja ngoba kaloku mazigalelwe zonke kucaba kuyashiba kuyashiya okanye ibaleke kuyabaleka. Eyi sibabone benqumla beqabela besiya kule ndawo ikhala izinja ngoba siyayibona yehlise inyawo le ntlamba ayiphumi apha. Bafike ngelingeni phaa bangade batsho uba bafikile kuyo kodwa. Zingenile kodwa zibe zikuni kakuhle. Bendiziva bendingayiboni. Okay, kodwa aniva nogila imithi uhambo oku. Okay, sure. Kodwa zonke inkoliso yazindaweni esasiqala uphishwa utsho ndawoni apha nje. Akade angathi uza kuzo kodwa zona usengathi uhamba yedwa yena. Nezo sipelti amazwi amakhulu alapho ne. Before ibophe ingoma kodwa imane isehla imane inyuka imane isehla imane inyuka ayide izowela apha kuthi kodwa sifumanise uba ziyeza hayi azizo umjini azowugqitha apha phantsi kwethu. Hayi mani sifumanise uba ngoku asithethi ntwinye bathi bona umjini uphezu kwabo kodwa umjini simbonile egqitha apha ngamehlo. Umjini uzonyuka apha kweli cala singakulo kulaa ndaba esahlukana kuyo. Uwele wenyuka apha umntwana ndava usipelti ngathi utsho ngapho ngasemva kwakhona. Ebe ubhida ke ngoku lo mhlola ngoba kutheni kaloku zingeluli. Ingulube mu ayihambi jikajika, ingulube ihamba umkoho okokoko. Ibibaleka bheka phambili zirhuqa umgca zonke kodwa ke ngoku sizama ucaciselana. Hayi mani uBig Shot ngaphambi uBig Shot leqaki yakhe yedwa. Because uyathanda kuyenza uyarhoqoza apha kanti uleqa intshontsho okanye loo hagi ilahlileyo. Andiyiva ingxaki ngokuba sithethe. Abantu ezasehle apha bekhala apha kwelaa cala apha. NoBig Shot udla ngoyenza laa nto le wade ubanjwa abantu bomuleqa yedwa. Engathuli nje laa nto enyanisile. Ndifuna ucace gca mani uba bakhona abantu abayileqayo le ngulube isindi iwathatha abamendu. Iyi-one xa ivuswe zezinja izithemba kuyakubalekile. Ngoba le ngulube kudala ileqwa zezinja and iphambili apha ezinjeni. Izawukhameka. Hayi iqhela ugqiba, igqiba iirawundi zayo. Izawuzenza izenze ithi inzonzo. Ingxaki asikwazi noncedisa mani nodubula naze ndichaphile. Siyidubulisa kulibele le mithi. Uleke lokuhamba beyakuhamba uthanda kwa and ke ngakho pressure uba kuthiwe ziphuma nayo apha singene nayo ziyayifumana iphambili. Ihamba isima. Wena mntu inofa ikhongothe nje le akayoyiki iyaphinde ingolu nosipelti ngoba beke basabeva noba beke kwamiwa ngapho. Inoba isemanzini apha ikhoyo ngoku. Ifike yegxumpu pha. Awukayiva le nje irhuqayo le ukuba yethi na ikwazi ukuba iyabhanxa. Iza kuthi le. Uvavareyitha le nja kodwa ke naye kandimamele ingathi uhamba ngale lani bihambe zanja bezithetha. Awavele mwana amava fundi, amava endoda endala funda isiqwala, kuthiwa big shot. Unqweno ngoba afundekele ngapha azozirhuqa zonke pha ngaphesheya ziwushiye zizapha. Yamva usibeyile. Yevonini sekusemzuzwini sekuvela ubig shot. Khumbula uba umtshini ugqithe kudala. Zingulube ezithini ezibaleka kangaka. Azimi mo. Andiyalele fitness. Ndiyabawela ngesengapha kwena. Sizathatha phi izinto? Hayi konakele kule ndawo. Hayi kodwa iinja kazifiti andiyazi noba kudelela kakhulu. Iinja kazifiti kodwa ayinokuhambe yakho. Ah. Noba ingajikajika yenze laa nto. Kaloku azizoyiyeka qa. Yibona imikasi. Yho. Eyi sibomba mani apha into ezakwenzeka kuzawulahleka iinja ezininzi. Masesikhangele le nja siyazi uba sizawuphinda sizilungisele sibuye apha. Ithini noma ithini? Hayi masithuthini. Ufuna ukhangela laa nja ngapha. Uzonge zakho nje pha. Ah sendikhangela nje siphinde sitshayise lelaa ntuka. Okwanamhlanje siyabomba ihagu hayi soyisile. Ingathi uzawufuna siyoceba amaduma kodwa sithe sihamba sabona inkawu. Njengoba nje sisakhangela izinja ndabomba ayinawusinda tu. Makube khona okufa okufikayo noba kufike njani. Hayi hayi big shot. Ikhona itaki. Izidonga zona siyazabela siyangqina uba ikhona into efikileyo la ngawo. Kodwa ke ngoku into ezasibhidayo uba akaziyiboni. Kucaba ama ke zingqina uba le nto iyasebenza nyhani na masithathe ezimbumbulu sibeke ibhotile phaa engangenkawu sibone uba izuvumani. Ayifoni nje basalibele ukuhlala apha nje senza le ngxolo sifuna le nje ibuye. Kuthi qatha into yoba eyona nto siyidingayo zezi nto zimbini. Akho nje iyasilahleka apha uba sinazo iinto zimbini ngoba kaloku izasiza ngqo kule ndawo inenje. Qha ke imali yazo iyabonakala uba kwawufuneka ulalwe ngamanzi. Kanye into yoba khona uba ulelwe ngamanzi umntu akafi ifoni xesela amanzi mani. Zange abekho umntu ofayo indlala inyanga iphela msinya. Ubungqina bona ebhotileni buyatsho uba eyi hayi sifikile. Kucacile ke laa ngawo ibigqojoza imikhono. Qha ke ngosithi sakhangela kuvela into etshoyo uba yeyi. Akho nje noba iphuncukile. Ah, awumamelani ngenemva yena kuba nguye lo. Sithini ke asikabi kokude kakhulu ke bona nje bakunotwana. Uthule kodwa uthule ngoku. Kaloku bayephelele apho xekhwazi wafanele kuphuma. Uthule ngoku. And yachaza ukuthi gqi ngapha ya futhi. Caba hayi mani nje ifumanekile nyhani kumjini ufumanekile ume nayo laa ngulube nangoku. Nam ke bendizothatha iinjana zam apha injeni entloko emnyama fana kuthiwa etiket umnqundu awubizwe emsebenzini isidungamzi esikhotha ibhayi. Eyi litshone lalanga kodwa umoya wam usithi hayi mani kusasa makhe sizixoxe. Hayi tyhini mandizidele mani noba umzimba uxoxa amatyala sixoxe ndifumane nje intwana ntwana kwenzela uba ndimane ndithatha amandla uba ayaphela. Nyhani mani sithi sinyathela nje kule ndawo sikuyo hayi mani yhu. Emveni sibone ingqina mani qha eli nqina liyathembisa linabo nabantwana ecam kwayo sibomba ngumfazi omdala. Inzima gqithi. Njanjoku nje binzima nje into ozingele yakho. Inzima. Ifuna inzondelelo, ifuna unyamezela. Hayi uzawunyamezela bhuti. Eyakwini? Hayi, uzawunyamezela. Yiyo le nto ke ngoku mna ndiye ndikholwe uba into ingathi inzima uyenza. Iyinika umdla laa nto ubone uba ndifuna uzibona uba ndizawuphela phi, ubone ndizawuphelelwa phi. Uye ehagwini uzawufika wenele uphelele uphinde uqale phantsi amandla okutsho uba unenkani inkani iphela tu. Hayi ayikhuphi inkani. Nyusani makwethu, nyusani bawo. Mfondini ungasixeli ngendlanga mani izawuphinda sivase. Ubuza iintwala sizawuvasa nazo zizawuphuma. Njanjoku singabantu sizazibona kazitye. Uyayibona mos uba itye emiphakathweni uba indlanga le nditye emiphakathweni uyizuze. Qha eyona nto inzima yile yoba foni nathi umntu xa uthula umthwalo uqomba Thixo ibuyela kuwe. Funeka uphinde uthathe laa mthwalo nawo uphinde uwubeleke. Nini ngulube mani ngeli hlobo izingelwa ngalo ne liyancedisana nathi ne kodwa ekugqibeleni isiphetho nesigqibo funeka laa nto ixweywe ngumntu. Ngoba ngokuba sizabe siyicakaca kule ndawo izabe ifele kuyo, awundixeba ngubani ozawube evuzelwa ligazi usuka apho uyotsho kule ndawo sibeke kuyo imoto. Ngoku indlela yolinye uyenza ubhaka, uyibeke emqolo qha fondini, hayi indaba. Funeka umoya ube ngathi uyawubamba kwezi ndawo zinyukayo, mani unyamezele. Uthi ugogo kuberisa ungaxoyanga. Yhu, Beth. Kumandi izinyatha. Yayibona inzima xa kugotywa mani, yho, kodwa kugotywa nabancinci, ufuna igevezeli namadolo. Ayityebe efowunini ngulube nee-palms ubomi afana amafutha azawudla ngendiwo ndike singangawunyamezeli lo mlalandle xa unje. Ayifuni into asendle ityebe ibe nje, ifuni ineempundu. Umzimba wonke uxoxa ityala nje efowuni, akho ndawo engebuhlungwanga, kodwa ke siza kuyiba ndandivumile nakweli cala, ndandivumile nasekuzingeleni mandaze ndibe khona. Heyi, kodwa fona isigqibo sami ngandizazidela ngoba ngameva nje, ameva eziphingwe ezindlebeni, ameva ezandleni, zandla zozibini macala onke zingameva nje, uyabangwa. Kodwa sibangula amandi, sibangula ngapha sibe sisoja ngapha. Hayi, lilitye ngoku fona umlilo sizihogo 6 kanti iphangela ama-over fondini, iimpokoto zalo azinarhamba. Ukufa kufikile fondini, inyama ndiyixube neyegusha, awuseva nomehluko fondini, inye kuyafana imandi qha. Hayi, lichithakele iyeza mani.